Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel an Kreol pour sa Zedi le 12 Desanm. E toudabor, parey labitid, nou konmans avek nou gran tit. Dan bilten tanto nou annan detay lo siklonn Chido ki pe apros bann zil Farquhar. SPTC in entrodwir senk nouvo bis ki kapab fasilit deplasman bann dimoun ki servi wheelchair, parmi lezot servis. En delegasyon Labank Mondyal in fer kozri avek diferan partner lo en proze ki pe finanse pour fer en nouvo landrwa zet salte. En group etidyan sorti dan trwa lekol lo Mahé in resevwar zot sertifika pour en proze apele Character Education. Lekol ladans i fer zot performans pour sa lafen lannen. Dan bann detay sa bilten aprezan, i annan siklonn tropikal entans Chido ki ekspekte entansifye anmezir i bouz ver lwes. Alor, pou annan gro lapli, loraz ek gro divan. Sa siklonn i ekspekte enpakte lo group zil Farquhar e Biro Meteorolozi in donn en alert oranz. Kondisyon lanmer osi i ekspekte move, alors bann maren i ganny konseye pour pran tou prekosyon ekstra ki posib. Lotorite i prozekte ki kondisyon siklonn pou dire pour anviron 36 erdtan. Siklonn Chido in pas lo diferan zil dan larezyon, kot bann lotorite in deklans bann lavertisman pour reste lo alert. Sa siklonn ti pas lo zil Agalega, Moris yer. In anmenn gro lapli. Lanmer ti move avek bann laroul ki ti ariv ziska 8 met oter. En lavertisman i anfors Agalega, konmkwa pou annan gro lapli ek divan e gro laroul. Pwisans Chido ti ekspekte ranforsi e vin en siklonn tropikal entans anmezir ki i kit Agalega ozordi e diriz ver lwes e apre sidwes, e son lafors pou afebli anmezir ki i diriz ver Madagaskar. I ekspekte tap rezyon nor, Tiana, Diego, Madagaskar demen lo tar. Biro Meteorolozi Madagaskar osi in deklans en alert zonn atraver rezyon Tiana e averti ki pou annan gro divan e laroul dan bann rezyon lakot dan nor. Mayotte osi pa'n ganny eparnye par sa siklonn, laba osi i annan gro lapli. I pou kontinyen son traze dan direksyon sidwes atraver Kanal Mozanbik demen e apredmen. In prevwar ki sa tanpet pou kontinyen afebli avan frap provens Nampula dan nor Mozanbik tar sa wikenn ki pe vini. E dan en lensidan isi lo Mahé, sa ki paret personn pa ti pe ekspekte, en gro pye dibwa in derasinen e tonm lo semen anvil boner ozordi apremidi. Sa ti lo lari Konstitisyon, obor Moniman Linite. Sa pye dibwa ti tonm lo en loto ki ti pe pase e a sa moman pe al ver lavil. Ler nou lekip ti ariv dan sa landrwa, ti napa personn dan sa transpor e bann zofisye lapolis ti la pour kontrol sirkilasyon trafik. Ti osi annan bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki ti pe koup e retir sa pye dibwa dan semen ki ti'n osi blok trotwar. Dapre en zofisye lapolis ki nou'n koz avek, zis drayver ki ti dan sa loto e i pa'n ganny okenn dimal. Me sa transpor in sibi serten domaz. I pa kler kwa ki'n fer sa pye dibwa tonbe, me i posib ki sa i an rezilta sa move tan e gro divan ki nou pe eksperyanse an se moman. SPTC in entrodwir senk nouvo bis ki annan lespas pour met en wheelchair. Pour konmanse, sa bann bis pou selman deservi pasaze lo larout Perseverance, Lakot Les ziska Pointe Larue, bann landrwa ki plat. SPTC ti devwal sa senk bis dan en seremoni kot terminal bis anvil bomaten. Anisha Serafine i premye dimoun ki servi wheelchair pour antre e vwayaz dan enn sa bis. Sa bis i annan lespas pour en wheelchair e i osi vin avek son prop ramp, ki wheelchair i mont lo la pour antre e sorti dan bis. Sa senk bis i dernyen dan en lo 59 bis ki SPTC in fer vini dan lespas 2 zan. E tou sa bann bis in kout anviron 2.84 milyon dolar, ki ekivalan apepre 42.6 milyon roupi, ki'n finanse avek en loan ki gouvernman in pran avek Exim Bank Lenn. Sa bis i annan abilite pour li monte, apre pour li desann. Desann, setadir letan nou ariv lo en bus stop pour nou pran pasaze, la bis i kapab kabannen, i kapab desann. Sirtou pour akomod bann pasaze zisteman ki dan wheelchair. E apre nou bann dimoun aze osi, tou kekfwa ki pa kapab mont gran oter. Bis i annan kapasite pour pran en pti git dimoun asize. E sa i stratezik. parski larout ki pe deservi, pe servi plato, pa pe servi montanny, pa pe servi gran, gran, gran trou, e plis dimoun ki pe debout. So nou pe gete anviron petet, baze lo nou kalite dimoun isi, nou pe kapab petet ranpli en pti pe plis ki 60 dimoun dan bis. Avek en wheelchair alafwa, nou pe, anfen, nou ava gete ki mannyer i ale, parski this is the first time ki nou pe annan sa dan nou fleet. Nou a gete ki mannyer manm piblik i servi li, si demann ki mannyer i ete, et cetera. And then apre nou ava mazin lonterm, stratezikman ki mannyer nou pou fer. Sa bann bis i mezir 12 met longer, ki fer i pli gran bis ki SPTC i annan. Msye Etienne i dir ki sa bann bis pou fer selman bann semen plato, tel ki Perseverance, Lakot Les ziska Pointe Larue. E i annan posibilite ki nou pou al ziska Anse aux Pins osi tou as well, baze lo bann tes ki nou'n fer. Nou pa asire si nou kapab al pli lwen, me selman sa bann larout ki nou garanti. Sa bann bis nou le highlight pour zot pou fer bann larout ki pas devan jetty, e osi airport osi tou. Pour nou i en pe stratezik parski nou pe vwar logmantasyon kliyan ki servi nou bis. Akoz konpare avek nou bann lezot bis, sa bis ki la, i osi abilite pour pran bagaz. Me petet mon ti ava profit sa lokazyon pour mon fer en special lapel avek bann motoris lo semen. Parski an vi longer sa bis, souvan defwa nou pou bezwen, sa ki nou dir, vol en pti pe semen, setadir nou pou bezwen al dan lot lane, sirtou letan nou fer bann mendev dan roundabout, oubyen nou pou bezwen al fer bann koupe. E nou napa swa, parski baze lo grander bis, savedir bann motoris, zot bezwen fer atansyon letan zot pe vwar bann gran bis pe vini. E si ou le, nou al dan direksyon servi defensive driving, nou pa agresiv, pour nou mont lo sa bis, zis pour nou avoid aksidan. Dan son ladres, letan SPTC ti pe devwal sa senk nouvo bis, Sekreter Prensipal pour Transpor, Patrick André, ti koz lo plan gouvernman pour SPTC. The government's vision for SPTC is to improve customer experience, ensuring that commuters traveling on SPTC buses feel comfortable and safe. Secondly, to operate an efficient and reliable service, providing a continuous service that commuters can depend on with punctual schedules. Ensure a sustainable, energy-efficient service, introducing energy-efficient buses to reduce SPTC's carbon footprint. Work has already commenced on the electric mobility project, co-sponsored by UNEP GEF and the government of Seychelles. Reduce dependency on government funds, decreasing reliance on government funding by implementing cost-cutting solutions. Operate in a more commercialized environment, transforming operations to achieve greater financial dependence. An se moman, SPTC pe transport anviron 50 000 dimoun par zour pandan lasemenn, Lendi ziska Vandredi. I annan anviron 250 bis, me selman 200 ki lo semen. En lot size konsernan SPTC, dimoun ki servi bis piblik lo Mahé pou aprezan kapab pey zot pasaz bis avek en QR code. SPTC ti lans sa servis bomaten. Pour akse sa QR code, en pasaze pou bezwen download laplikasyon SPTC. Responsab Corporate Affairs SPTC, Alex Etienne, i dir ki an se moman pa tou bis ki annan sa masin pour donn sa servis. Me zot ekspekte ki ver Mars lannen prosenn, tou bis SPTC pou pe ofer sa opsyon peyman. Zis pour fer rapel, an Novanm lannen pase, SPTC ti entrodwir sa servis lo Praslin pour teste lefikasite sa sistenm. E la ki nou'n fer, nou'n met lo tou nou bann gran bis, tou nou nouvo bis, e tou bann bis ki fer bann larout pli long, ki pe al Port Launay, ki pe al Baie Lazare, ki fer Bel Ombre, Le Trou, et cetera, Beau Vallon, Glacis. So, nou'n met lo tou sa bann bis, me zis selman nou pa'n met lo bann pti bis ki fer bann larout segonder. E sa aprezan, firamezir, nou ava ekip sa bann bis. E nou'n met en lendikasyon lo bann bis, bann piblik pou vwar pour dir en sticker rouz, en lanmen avek en telefonn la, lo windscreen devan avek bis. E sa en lendikasyon pour dir sa bis ki la, ou kapab servi sa fasilite pour pey avek QR code atraver ou telefonn. Dimoun pou kapab ganny akse avek sa sistenm QR code payment through zot app. Eski zot satisfe avek lefikasite sa laplikasyon li menm li, mannyer i pe marse? Nou laplikasyon en pe letan i la. SPTC, nou pa fek pe lanse la, me selman la nou zis enable QR code lo Mahé. I annan bann, mon pou dir, bann adjustments ki nou bezwen fer detanzaot, sa i bann update ki nou bezwen ganny fer, sa i en keksoz ki normal. Me pour le moman nou pe vwar pour dir i pe kapab deservi the main purpose ki nou ti le li. Nou ti le li en pe senp, fasil pour manm piblik servi. E nou pran fason pour nou kontinyelman evolye li e fer li bokou pli fasil pour nou bann piblik kapab servi. Eski zot pe mazin fer okenn progranm sansibilizasyon en pti pe pour piblik ki anvi aprann servi zot app e QR code li menm? Zisteman, petet lo boner semenn prosenn, nou pou konmans bann piblikasyon, nou annan advert ki nou'n deza travay la, ki nou'n prepare. E nou pou annan bann piblikasyon dan zournal e even lo social media pour edik dimoun lo ki fason, ki mannyer pour servi nou app Paybis. E dan en lot size touzour konsernan SPTC, bann ki'n prezan bomaten kot seremoni in ganny sans vizit nouvo sant servis kliyan SPTC. Sa sant i trouve kot lofis SPTC, kot terminal bis anvil. Responsab Corporate Affairs Alex Etienne i dir ki sa nouvo lespas i form parti plan SPTC pour vin pli pros avek son kliyan e ogmant satisfaksyon piblik. Msye Etienne in osi dir ki SPTC i reste angaze pour amelyor son servis. Fer sir pour dir nou pe get en pe lo ki mannyer nou pe donn servis, delivre servis avek manm piblik. E sa i enportan pour nou aktyelman. E nou'n adopte li konman en pwen stratezik kle pour nou as well. Kot lakonpannyen pe vin plis sa ki nou apel customer centric. Setadir nou pe get en pti pe plis nou kliyan e nou pe fer sir nou pe kapab annan latansyon avek nou kliyan e deservi zot en pti pe pli byen. E sa Customer Service Center, i pa zis sa ki nou pe lanse, ki nou pe met an plas pour nou bann kliyan. Par egzanp, nou kapab vwar, nou met en fasilite kot ou kapab vwar departure osi tou. As well, sa i available pour le moman dan nou Customer Service Center, me nou pe annan plan pour nou met en screen even lo terminal, ou petet plizyer screen, pour nou demontre bann ler departure, et cetera. Tradisyonnelman, manm piblik ti bezwen vin kot en zofisye pour demande si bis in ale, si bis pa'n ale, ki ler bis, et cetera, demann bann detay. Me la nou fer li en pti pe pli fasil pour bann manm piblik, dan plas ki ou sorti lo en platform, ou deplase pour al sa, kot ou ete, ou kapab asize, ou kapab vwar. E byensir, parey tou lakonpannyen, nou annan bann kliyan ki petet en pti pe dissatisfied, oubyen nou annan bann kliyan petet, par egzanp, nou, anvi ki nou pe servi kart, ki perdi kart, oubyen et cetera, bann dimoun aze ki bezwen vin renouvle zot kart. So, nou met zot dan en lanvironnman pli konfortab e pli profesyonnel, e la pour nou kapab deservi nou bann manm piblik. En delegasyon Labank Mondyal i an se moman dan pei pour fer bann dernyen staz diskisyon pour finaliz bann dokiman teknik lo en proze zesyon salte ki sa labank pe finanse. Sa i pour en sonm 5 milyon dolar, ki anviron 71 milyon roupi, ki sa labank pe pret Sesel. Ti osi annan diskisyon avek diferan partner lo fason pour pli byen zer nou nouvo landfill ki pou tonm anba sa proze. Ti deza pase ki gouvernman ti apros Labank Mondyal pour rod son lasistans, lefet ki lazans ki zer bann salte, WMA, ti vwar ki landfill Providence pou nepli annan sa kapasite pour pran plis salte dan bann prosen lannen ki vini. Apre kozri an Mars sa lannen, Labank Mondyal ti dakor pour donn Sesel en loan 5 milyon dolar, ki ekivalan anviron 71 milyon roupi, avek bann term repeyman favorab pour antreprann sa proze zesyon salte. En delegasyon sa labank i an se moman dan pei pour finaliz bann spesifikasyon teknik sa proze. Premye konponan sa proze i enkli devlopman Providence Landfill pour ogmant kapasite e amelyor mannyer nou zer nou salte, ki pou donn nou ankor enn de zan pour nou kapab figure out ki direksyon nou pou pran pour nou tret nou bann salte in the long term and medium term. Sa i enkli enfrastriktir osi. So nou pou sey servi sa space ant landfill 1 avek landfill 2 konman en sanitary landfill cell ki nou pou kapab ranpli. Sa i kapab donn nou manke 2 zan, 3 zan an plis. Sa konponan sa proze i osi pran kont kapasite teknik. Sa delegasyon Labank Mondyal ti zisteman fer en sesyon formasyon avek bann partisipan. Ozordi nou premye sesyon ki nou pe fer avek de expert Labank Mondyal. E nou'n fer provizyon pour nou osi enkli nou bann partner kle, par egzanp, SFRSA, DRMD, SPDF, Police Force, ki nou travay an partenarya avek. Nou osi annan bann partner parey Red Cross ki la, e nou anvi fer sir ki tou nou bann partner kle i azour avek bann devlopman ki pe vini, e ki nou kapab kontinyelman travay an liny avek kanmarad. En lot konponan sa proze i vize ver resiklaz. Dezyenm konponan sa proze i enkli logmantasyon apre fasilitasyon lekonomi sirkiler Sesel. Akoz ki nou pe war se ki i annan en ta salte ki nou ankor pe depoze landfill ki annan valer moneter, ok, ki nou kapab reservi ouswa resikle. So, sa konponan pou fer atraver lezislasyon avek bann plan ki nou pou met an plas, anliny avek bann inisyativ ki deza pe ganny enplimante by bann diferan lorganizasyon. Trwazyenm ankor proze, i bout pou fer avek finansman, zestyon sa proze, ki enkli bann staff, bann konsiltan, apre bann lezot fakter administratif, me selman sa pou tonm anba PDCS, anba Minister Lanvironnman. Enn fwa tou bann plan sa proze in ganny rafinen, Lazans Zesyon Salte, WMA, i ekspekte lans sa proze ver milye lannen prosenn. Konsey Minis in pran plizyer desizyon dan son rankont yer, dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan. Lo size viza pour al Lanmerik, regilasyon pour bann pratik konekte avek lasante e propozisyon pour amann seksyon 40 dan lalwa fon pansyon. Konsey Minis in aprouve pour etabli en group travay pour fasilit lentegrasyon Sesel dan progranm Ameriken ki retir kondisyon viza. Sa linisyativ i annan bi permet sitwayen Sesel antre Lanmerik san ki zot bezwen viza pour en peryod ziska 90 zour. Sa group travay pou konsantre lo reponn bann legzizans strik konsernan sekirite e kooperasyon anba sa progranm. Konsey Minis in osi aprouve pour entrodwir regilasyon license ek lanrezistreman pour bann pratik ki relye avek lasante, an akor avek lalwa Lotorite Lasante Piblik. Regilasyon lanrezistreman bann servis relye avek lasante i etabli en kad konpreansiv pour anrezistre e sirvey bann tel servis pour asire ki bann standar lijyenn, sekirite e profesyonnel i ganny respekte. Konsey Minis in osi donn son lakor draf bann regilasyon ofisyel ki pou akonpanny reform dan Securities Act, lalwa lo bann valer mobilye. Se Lotorite Servis Finansyel, SFA, e Biro Attorney Zeneral ki'n travay lo sa bann regilasyon ki Lasanble Nasyonal in fini aprouve. E Konsey Minis in osi aprouv propozisyon pour amann seksyon 40 lalwa fon pansyon pour adres benefis bann manm ki annan serten problenm ki zot pa kapab travay pour omwen en an. Bi se pour donn sipor finansyel sa bann tel dimoun. Group etidyan sorti dan lekol Anse Boileau, Pointe Larue e Anse Royale, akonpannyen par zot bann ansenyan, in resevwar zot sertifika anliny avek en proze apele Character Education. Sete Federasyon Iniversel Lape Sesel, UPF, ki'n organiz e diriz sa proze. Linisyativ par deryer i pou anmenn bann etidyan ki annan serten problenm disiplin dan lekol ansanm pour ki zot kapab travay e amelyor zot konportman e pour zot vin bann adilt egzanpler dan lasosyete. All we are saying is give peace a chance. Ti dan en seremoni pandan wikenn kot lasal Auditorium Site Mont Fleuri ki sa bann etidyan sorti dan sa trwa lekol lo Mahé ti resevwar zot sertifika pour proze Character Education. Sa proze ti konmans depi Septanm sa lannen e pandan sa letan, bann etidyan ansanm avek bann edikater in partisip dan plizyer sesyon kot zot ti aprann konsep lape ki enkli lespri e lekor imen i bezwen. Character Education Project ti enplik plizyer group dimoun dan lasosyete, tel ki legliz, e sa pa'n vin en baryer pour bann paran ki partaz diferan krwayans relizye. Mwan, mon vwar ki benefis ki sa progranm in anmennen pour mon zanfan. Mon war pour dir in vin pli pozitiv anver son latitid, in vin pli toleran anver son latitid. Be mon profite pour mon remersi sa bann dimoun konmsi ki'n ede pour fer sa progranm en sikse. Tou zanfan i annan zot afilyasyon larelizyon, me letan i pe koz lo body, mind and soul, mon krwar ki nou annan en sel Kreater, alors mon war li en bon linisyativ ki zot in pran pour enkilke lafwa bann zanfan osi dan sa progranm. Pandan seremoni, bann edikater lekol segonder Anse Royale ti pran en moman pour rekonnet zefor e transformasyon ki zot in vwar dan bann etidyan. De etidyan ti ganny rekonpanse pour zot prezans ekselan pandan sa dernyen 3 mwan. Jedi Bell, en etidyan lekol segonder Anse Royale, li in sorti konman etidyan ki'n annan en sanzman pli remarkab dan son konportman kot sa lekol. Santi mwan ase kontan. Sa kan mon ale en pti pe tor la, en de senp, mon war li oke. Ki bann transformasyon ki ou'n war li pe fer, ki in fer dan son konportman pe kot lekol? Parey mon antann, ti abitye konmsi vini, apiy li, tape, konmsi non, konmsi i koze, sorti, ale. Kanmenm, mon santi mwan pli oke. Si dan nou letan lib, nou kontan kot Miss Erica sante, nou sa pou de atou kot Miss Nicole. Chairman sa federasyon i eksplike ki mannyer sa bann etidyan in ganny swazir pour partisipe e ki zot ekspekte de zot apre ki zot in konplet tou sesyon. I en progranm ki nou'n ganny sa lasistans avek National Grant Committee pour nou kapab met li lo son lipye. E nou kapab dir ki in vreman en sikse pour sa peryod letan ki nou'n annan pour nou kapab fer li. En sikse akoz nou vwar pour dir bann etidyan dan bann diferan lekol, zot in annan en rekord sikse, mon ava dir, akoz zot in demontre atraver zot bann, tou sa ki zot in fer, pour dir sa progranm i tous zot. E sa ki osi tous nou osi tou, se ki bann paran ki'n par deryer sa bann progranm, tou zot in santi pour dir vreman sa progranm i fer en lenpak lo zot bann zanfan. E nou ti konmans mazin character education, i annan bokou dimoun ti mazinen ganny bann marmay ki annan problenm behavior dan bann lekol pour kapab met zot dan progranm. Sa ki nou ti dir, non, nou pa oule sa nou, akoz sa i konsern lakominote an zeneral. Nou ti dir, ler zot pe fer zot seleksyon, vwar si i annan bann marmay ki zot konnen pour dir sa bann marmay i kapab annan en lenfliyans lo sa bann lezot ki anmenn, devlop zot latitid pozitivman, then melanz sa bann group konmsi pour fer ki annan diferans. E apre nou, lot keksoz ki nou'n anvi sorti ladan, se ki letan sa bann progranm i fini, sa bann zanfan ki'n pas atraver, zot osi zot kapab vin parey konman bann anbasader, ki zot kapab prezan zot a zot tour kontribye pour kapab devlop bann lezot zanfan pli devan. Sa proze Character Education i enn ki pou kontinyen e Federasyon UPF i annan nide anmenn li dan bann lekol lo bann zil pros, akoz i annan en demann pour en tel proze. En delegasyon ki konpri bann o zofisye lakonpannyen konstriksyon Sinwa, Shenyang City Construction Investment Group, in al fer en vizit kourtwazi kot Mer Lavil par enterim, Manmzel Lydia Charlie, kot son lofis, yer apremidi. Sa delegasyon pe dirize par Msye Zhang Rui, ki manager zeneral sa group, ki pe akonpannyen par son depite Wang Zhaosheng, parmi lezot. Zot ti ariv Sesel yer apremidi menm. Sa delegasyon Shenyang City Construction Investment Group isi pandan 2 zour, kot i pe vizit bann proze lakaz gouvernman ki son brans ki baze isi Sesel pe fer, e osi enn de proze prive. Brans sa lakonpannyen isi, China Shenyang International Corporation, CSIC, ki pandan sa dernyen 30 an in zwe en rol enportan dan konstriksyon Sesel, ki enkli konstriksyon batiman Lasanble Nasyonal, basen naze nasyonal Roche Caiman, lekol primer Glacis, proze lakaz Les Mamelles e Roche Caiman. Alavenir, pe anvizaze envestir dan bann proze parey konversyon salte an lenerzi, stasyon fotovoltaik, lenvestisman e finansyel. Bann proze ki zot in diskit avek gouvernman Sesel okour sa vizit. I parmi bann size ki sef delegasyon, Msye Zhang Rui, ki manager zeneral sa group, ti diskit avek Mer Lavil par enterim, Manmzel Lydia Charlie, atraver enterpret. 美丽的自然风光和美丽的城市让我们流连忘返。 This is the first time I came to Seychelles with my colleague, Mr. Wang, and we are so attracted by the beautiful view here, and it's so very beautiful. It's called the Pearl of the Indian Ocean. It's a great honor that our collaboration has begun since the last 90s, and our collaboration has been lasting until now. And thank you again for Madam Mayor and the whole government for the supporting for our whole company. Madam Mayor, I'm expecting that we can keep our collaborations in our classic business, and in addition, we can explore more feasibilities about the new energy and the photovoltaic business also. The mayor's office, through our twinning program that we have with the Liaoning province, definitely it will help both our people from both our cities. So for that, I'd like to thank you and your company for what you've been doing for Seychelles, the investment that's been done in Seychelles. And on behalf of the mayor's office, the government of Seychelles, I'd like to thank you and your company for all that you've invested in the Seychelles. Thank you. Sa vizit ti termin avek lesanz kado. Yer, spesyalis polisi rezyonal pour bann madanm kot Nasyon Ini, Maureen Songwe, ti rankontre Klerk Lasanble Nasyonal, Tanya Isaac, e Depite Klerk, Alexandria Faure. Bi sa rankont ti pou eksplor posibilite etabli kolaborasyon ant Lasanble Nasyonal e UN Women. Madanm Chong-Gay in koz lo travay ki sa lenstitisyon i fer. Zot in osi diskit ki mannyer UN Women i kapab travay avek Lasanble, par egzanp, pou ranforsi son kapasite dan bann diferan laspe an relasyon avek partisipasyon fanm dan politik, egalite ant zonm ek fanm, e osi donn lasistans pou fer evalyasyon letan pou fer polisi. Lekol ladans in fer zot performans pou lafen sa lannen, kot la zot in demontre diferan ladans. Sa ti fer resaman kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS. Sa show i enn kot sa bann zanfan in ganny sans montre sa ki zot in aprann pandan lannen. Afro i zwe nou zann beat. Bale. Jazz. Ti parmi bann ladans ki bann zanfan sorti kot lekol ladans ti performe. Bann paran, sponsors e lezot envite ti vin regard sa show. Lezot ladans ki'n performe ti kontanporen, dancehall, hip hop e lezot ankor. Sa i en show ki fer tou le lannen kot sa bann zenn in vin montre sa ki zot in aprann pandan lannen. Zot groupe an trwa kategori: laz 8 an a 11 an, 11 an a 14 an e 15 an a 18 an. Bann zanfan ki'n fer pli byen dan sak kategori in ganny en sertifika ek en lakoup. Ruth Barbe, ki en ansenyan laklas ladans e osi kordinater sa aktivite, i dir ki lekol ladans i en konservatwar ki perform lar e kot sa bann zenn i aprann plizyer koreografi. Nou lannen i vreman sarze akoz nou annan legzanmen osi ki manrmay i ganny fer lo komansman lannen. E apre sa preparasyon pour sa performans i ganny fer komansman apre Zen. So, sak teachers i vini, nou met nou bout, sakenn i annan diferan bout pour met ansanm. E apre, ler nou fini met tou keksoz ansanm, then aprezan nou ganny nou en performans. Performans i pli ale, pli monte. Konpran, i vin de kalite e osi sa bann zanfan pe ganny train avek bann profesyonnel. Sanmenm sa ki ou vwar pour dir koreografi i monte. Nou napa zis en serten kalite, me nou annan divers kalite, genre of ladans li menm. Annefe, mon santiman i vreman gro. Akoz ou konnen ler ou vwar ou'n avek en zanfan en lannen antye, nou vwar pour dir sa zanfan kot i ti ete from start ziska ler nou donn nou end product, ou vwar sa gran amelyorasyon, ou vwar lazwa lo figir zanfan, e menm paran osi ki par deryer bann zanfan bokou, avek zot sipor, i ede pour pous bann zanfan en pti pe plis. Alafen sa enn bilten, me bonswar.